kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai le. Ngaˬ hui ha lehˬ ve ngaˬ hui peꞈ-oˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'o oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn dawˇ nyi tuˬ hk'a peu-eˬ teh taˍ leh, ngaˬ hui ve co ha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve co ha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te caˉ daꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ leh, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le ceh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, bon lawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o, peuˬ-a law k'o kaꞈ, hpehˇ-a law k'o kaꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve le. Awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve hk'e ceh ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Leh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e jaˇ le. Teˇ ha pa teˇ pawˆ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui mehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ jaˇ sheˍ le, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve. Daꞈ le ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ cawˬ laˇ ve kaꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve oˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ cehˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve teˇ tiˉ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ ceh maˇ heˆ. Kaˇ ceh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve vuiˬ g'a ve, mawˬ htawꞈ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ heˆ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ k'o kaˇ ceh ve mawˬ htawꞈ maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha maˇ naꞈ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh ca k'awꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ความสามารถ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui puiˉ leh cheuˬ leh ca g'a ve hk'e le k'ai ve k'o, a lo tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw laˇ kaꞈ, ngaˬ nyi ma hk'aw hehꞈ hkehˇ jaˇ leh, a lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ g'aˇ va peuˬ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ peuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ teˇ ceuˬ le le ngaˬ g'a ve ngaˬ cawˬ ve lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ chiˇ aꞈ peuˬ sheˍ ve a shuˍ ve le. Teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve law yawˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ puiˉ leh cheuˬ leh ca g'a ve hk'e le k'ai ve, a lo tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'aw laˇ k'o nyi ma ca heuˆ la ve le. Chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve, chi ve teˇ hkawˇ k'o na sha ve le. Awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e k'oˆ law k'o teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha naꞈ laˇ ve oˇ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui g'aw ve ngaˬ hui k'oˆ ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ dawꞈ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui kehˬ jaˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ dawˇ g'aꞈ te maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui behˇ daꞈ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ chehˇ ve htaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'aw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le, maˇ heˆ kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi la peuˬ. Maˇ shaˍ tiꞈ k'o tuˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ law k'o hk'e leh, cheˇ ehˍ k'ai lawꞈ lawꞈ ve ngaˬ hui sha taˇ teˇ hpaˍ le hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve kaˇ laˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a naˉ liꞈ law k'o hk'e leh, nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve yehˬ hk'aw lo hpu to le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ kehˉ leh awˬ lawn k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maꞈ te hk'e hpehꞈ la k'o hk'e leh, ธนาคาร teˇ hpaˍ aˬ miˍ maˇ cawˬ yehˇ maˇ g'a laˇ k'o, computer teˇ hpaˍ shu laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e oˇ hk'e te laˇ k'o, nawˬ hpfuhˇ keu kaꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a laˇ k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ la k'oˆ leh, chi hk'e le ve mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'aoˍ teˇ hpaˍ tawˆ chehˇ ve le. Heˆ maˇ heˆ awˬ tehˬ heˆ maˇ heˆ toˇ ca g'aꞈ yuˬ nyi a nyi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, sha taˇ chi hk'e le ve heˆ ve maˇ heˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ chi hk'e hpiˇ feh g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ peuˬ. Yaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 12 te leh 15 awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ lawn chi hk'e te leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi chi ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ daꞈ ve g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ maˇ g'a te, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve, aˬ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la le k'o, kanˉ daꞈ ve g'a ve, kanˉ g'a ve chi hk'e teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw henˇ aˉ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ liꞈ henˇ awˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ k'o cawˬ k'oˆ law k'o hk'e leh shu kanˉ te chehˇ kuiˬ kanˉ yuˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ ve maˇ cawˬ law k'o hk'a dehꞈ dehꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca te k'oˆ law k'o kaꞈ hk'a caweh caweh pa haˉ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ g'a henˇ laˬ ve pa taw leh, shu dawˇ a ve shu teh ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e maˇ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi chi hk'e ceh dawˇ ve k'o, chi hk'e ceh dawˇ chehˇ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ a law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve, chi hk'e te dawˇ ve. Iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ a k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw leh iˉ kaˆ tuˬ keu a law k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o hk'e ceh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve yoˬ dawˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a hk'e le ceh chi hk'e te hpehˇ baˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ yuˬ mehˍ, a yiˇ maˇ te, a yiˇ maˇ teh le. A hk'e le ceh ngaˬ hui hpehˇ teh k'o, nyi ma sha k'o teˇ ceuˬ, nyi ma maˇ sha k'o teˇ ceuˬ le. Mehˆ kaꞈ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ, maˇ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ, ngaˬ hui chi hk'e ceh te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui บริษัท hk'aw kanˉ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te gaˇ k'o te, ngaˬ hui ha lehˬ k'o te, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ k'o teˇ ceuˬ te k'oˆ law k'o, kanˉ awˬ hoˉ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ baˬ laˇ tuˬ yoˬ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ kanˉ te ve maˇ yaꞈ law k'oˆ leh g'aꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui hkiˉ ve pa taw leh hk'aw e k'ai le. Ceˇ zuhꞈ mvuhˇ hpeuꞈ haˆ maˇ zuhꞈ ve pa taw, ceˇ oˇ ve shehˍ k'aw hkui hk'e ca zuhꞈ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ haˆ tuˬ maˇ gaˬ ve pa taw leh k'awꞈ tuˬ gaˬ la htaˇ gaˬ-o kanˉ te yaˇ awˬ paˇ neˇ la ve pa taw hk'aw hk'e k'ai ve le. Poˬ htoˆ awˬ kaꞈ caˇ maˇ taˇ-o le. Kaˇ tcuhˇ g'aꞈ ve leh yaꞈ k'aw jaˇ yaꞈ k'aw ji hawˇ a law k'o k'o oˇ hk'e vuiˬ caˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ shehˇ ve cawˬ law k'o shehˇ ve nawˬ ehˉ leh hk'aw leh, caˇ tuˬ vuiˬ leh hk'aw te caˇ leh, kanˉ te kuiˬ haˉ g'a gaˬ e piˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ yanˇ maˇ cawˇ, nawˬ awˬ yanˇ tiˉ leh law k'o hk'e leh nawˬ kanˉ te chehˇ ve chi nawˬ pa haˉ cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kanˉ te paˍ kanˉ te maˇ ha pa pfuhˇ caˇ paˍ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ leh cawˇ caˇ te chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ leh hpehꞈ. Hiˉ naˍ liꞈ teh laˇ k'o hiˉ naˍ liꞈ g'uˇ suhˍ nawˬ g'a gaˬ leh hiˉ naˍ liꞈ k'o yaˇ cawˇ cawˇ kaˬ lo g'a chehˇ piˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ oˇ hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ, cawˇ caˇ jaˇ le. Liꞈ henˇ ve kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ. Hpaˍ lawˬ e keꞈ nuˬ keꞈ nuˬ ceh tiˉ teˇ ceh tiˉ g'a tuˬ ve maˇ ha lehˬ le yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maˇ heˆ uˇ ma pa k'oˆ leh, neˬ ve hk'oˆ leh nawˬ htaꞈ hpfuhˇ piˇ ve chi hk'e maˇ heˆ, เกรด 3 เกรด 4 hk'e te a le, oˇ hk'e hk'e te a. Awˬ lawn k'o hk'e te laˇ k'o hk'aˬ kaˬ lo ca k'awꞈ caˉ heˆ kaꞈ, hk'oˆ taˆ g'a ve k'oˆ ve, g'a loꞈ e g'a ve, liꞈ maˇ na na kaꞈ loꞈ e g'a ve, nawˬ liꞈ hk'e te henˇ cheuˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui ve yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te nyiˇ ve k'oˆ ve leh, ngaˬ hui yaˇ leh maˇ k'awꞈ cheuˬ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e te le. พิเศษ le. Awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ leh aˉ hk'aw henˇ la, aˉ hk'aw maˇ henˇ la k'o, awˬ kaˍ awˬ nu พิเศษ maˍ chehˇ kuiˬ, henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehˇ keu caꞈ keu ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ chehˇ tcuh gaˇ, oˇ ve kehˉ teˇ hk'ehꞈ taˆ la tcuh gaˇ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ ve k'oˆ laˇ law k'o k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a cawˇ caˇ leh k'oˆ laˇ law k'o, k'oˆ tuˬ a cawˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o awˬ e awˬ yaˇ mehˆ kaꞈ awˬ pa awˬ yaˇ g'a k'awꞈ beuꞈ daꞈ ve le. K'oˆ jaˇ leuˉ ve pa taw, awˬ pa heuˆ gaˇ ve htaꞈ te leh yaˇ nyiˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ maˇ ha lehˬ ve, awˬ e heuˆ gaˇ ve pa taw leh k'oˆ jaˇ leh yaˇ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la ve k'o cawˇ caˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ paˍ bon yehˬ awˬ k'ai ve leh maˇ k'ai ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ chi yaˇ nehˬ bon lawˬ ve leh maˇ lawˬ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ chi laˬ ve leh maˇ laˬ ve leh, chi hk'e le ve gaˬ laˇ k'o, a yiˇ kaꞈ maˇ te taˇ awˬ shinˉ nyi le. Bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ca guiˇ toˇ e shaˍ le, mvuhˇ awˬ haˉ hk'aw ca guiˇ toˇ e, chaw oˇ ca guiˇ e, awˬ lawn k'o awˬ kaˍ nu yaˇ maˇ taˇ leh k'oˆ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, pa neꞈ hk'aw leh k'ai k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'ehꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a yeˇ te leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi gaˬ la g'a leh, ngaˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a le. Awˬ yeꞈ te caˆ piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a. Co hpawˇ ha hpawˇ cawˇ caˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi henˇ yuˬ ve awˬ behꞈ awˬ htaiꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ henˇ yuˬ leh ngaˬ hui g'aꞈ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve awˬ leh meuˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve, nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ le, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ te maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ hui g'aꞈ te tuˬ ngaˬ te maˍ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve law, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le. Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ k'oˆ ve mehˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve law. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 1 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi laˬ law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o leh ve le laˇ awˬ hkawˇ chi haꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve chi hk'e leh, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 taˍ leh, ka naˉ 1 te awˬ g'uˇ suhˍ ca g'aw nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, shu fawˉ mehˍ piˇ ve, shu ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ ve, shu oˉ k'oˍ dawˆ keu htawˆ keu geuˆ ve, shu hpeh sheh geuˆ ve, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'a gaˬ kaꞈ htaꞈ keu piˇ ve, htaꞈ pehˍ piˇ ve, juˆ pehˍ piˇ ve, suh ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ chi hkanˍ yuˬ ve k'o, aˬ ma pa taw chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi taw taw kaꞈ hkanˍ yuˬ ve, aˬ ma pa taw chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw. A pa taw Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ hui, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu shu mui htuiˉ yehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu shu technology daꞈ ve g'aꞈ yuˬ k'ai ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha gu teh ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le, yaˇ paˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw chehˇ htaˇ, iPhone vuiˬ yehˇ ve luˇ hk'aˬ ma ve htaꞈ gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha maˇ na mehˍ laˇ? Yeˍsuˆ maˇ na mehˍ laˇ? Hk'aˬ hk'e le nawˬ ceˇ maˍ ve chehˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh, Hkriꞈ yaˇ te tcuh ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te leh mvuhˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve, ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ jaˇ ve, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, remote vuiˬ g'aꞈ-oˬ le a? Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ na mehˍ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu kuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le haꞈ puiˉ tuˬ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, kaˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te leh, awˬ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh pa taw, ha pa hpfuhˇ taˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ yawˇ hkanˍ ve k'o, awˬ teˇ geh hkaˆ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh chiˇ hawˇ lehꞈ laˇ tuˬ ve yawˇ shiˍ kaꞈ, haꞈ ve pa taw teˇ geh awˬ caˇ chehˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh hkaˆ keu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, yawˇ maˇ haꞈ ve law hk'e k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˇ ca le, taˇ yuˬ le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ taˇ ca yuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ taˇ ca te tcuh. Haꞈ ve pa taw awˬ yanˇ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi, oˇ, yoˬ law, Yeˍsuˆ ngaˬ ca te te ve chi maˇ cawˇ law. Chi ngaˬ nawˬ geh awˬ teˇ geh caˇ chehˇ ve law, nawˬ ngaˬ hk'e maˇ te chiˇ aꞈ cawˇ law k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ te. Chi hk'e le ve htaꞈ chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ chi haꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ ve chi hk'e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, na g'a haꞈ ve k'o, cawˇ maˇ cawˇ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hpawˇ miˇ ma htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, haꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, g'a beuꞈ leh nyi ma g'a zuhˆ leh awˬ suhˍ g'a taˆ htaˇ k'o maˇ dawˇ nawˇ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ g'a feu deˇ daꞈ laˇ k'o, g'a k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, haꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh heuˆ daꞈ ve le k'oˆ piˇ k'o, haꞈ daꞈ leh yehˬ k'o, ponˬ htoˇ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ deˇ daꞈ ve dawˆ daꞈ ve ceuˬ, nyi laˬ k'aˍ pui teˇ g'uiˬ tuˉ ehˍ nawˉ e te dawˆ tehꞈ mawˬ haꞈ k'o maˇ dawˆ cawˇ k'oˆ piˇ k'oˆ maˇ g'a-oˬ le. Haꞈ daꞈ k'oˆ k'o maˇ dawˆ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw nyi ma g'a zuhˆ g'a tuˬ laˇ k'o, haꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh teˇ hkui k'oˆ hk'e hpehˇ tehꞈ la sheˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e le ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui te haꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ haꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te haꞈ laˇ g'a ve le. Chi ve aꞈ nyi leh ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh ceh chaꞈ chiˇ ve, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh ceh venˇbaˆ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ chi haꞈ laˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ chawˇ chi hk'e ceh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e ceh ngaˬ hui htaꞈ te haꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui haꞈ aˉ g'a le laˇ? Aˬ htoꞈ ma te leh haꞈ aˉ g'a le laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ nyi a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ shawˍ a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to teˇ hkui teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ puiˉ lo k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ ngaˬ huiˉ ma haꞈ awˬ haiˉ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi te kuiˬ te cawˇ ve maˇ te ve chi ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ puiˉ lo ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma haꞈ awˬ laˇ? Haꞈ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui haꞈ laˇ ve le. Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ce ve. Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw chi aꞈ chi taˇ laˇ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ leh ngaˬ hui yawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ yawˇ chi taw taw haꞈ laˇ ve. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve nawˬ nyi a nyi. Peˍtruˆ shehˆ pawˆ hk'a geh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ shiˍ ve k'o, nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a geh chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve k'o, chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve shiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh Peˍtruˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ tcuh piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw Peˍtruˆ htaꞈ k'awꞈ tcuh piˇ, Peˍtruˆ htaꞈ k'awꞈ te tcuh piˇ ve. Chi ve chi Yeˍsuˆ haꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ te yaꞈ ve awˬ chaw k'oˆ maˇ g'a le. G'uˬ cuˇ puiˉ awˬ hehˉ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ k'oˆ piˇ ve, vuiˬ laꞈ kawˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ vuiˬ laꞈ kawˍ k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o แมงแสนตีน, hkui sheh awˬ shehˉ maˬ cawˬ ve k'o, vuiˬ laꞈ kawˍ k'oˆ ve nawˬ ca nyi nyi k'o, hk'oˆ hkui sheh, hkui sheh k'oˆ ve k'o, paˇ laꞈ sheh naˬ hkui sheh naˬ fuiˍ maˇ g'a leh yawˇ k'ai pawˆ nawˬ ve chaw pawˆ pawˆ awˬ htehˇ lonˉ poˬ htoˇ hko ku a ve kaꞈ oˇ hk'e ceh maˇ gaˬ sheˍ. Chi hk'e ma ma ve hkui sheh peh jaˇ ve, hkui sheh cawˬ maˇ jaˇ ve vuiˬ laꞈ kawˍ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ laꞈ kawˍ chi awˬ lonˉ k'ai lonˉ laˬ k'o, naˍ bawˍ hk'aw kaꞈ ce loꞈ e la sheˍ ve k'o, hkui sheh chi ma ma cawˬ ve kaꞈ le. Hkui sheh chi hk'e ceh ceh awˬ shehˉ maˬ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, hkui sheh chi hk'e ceh ceh awˬ ha maˬ cawˬ ve kaꞈ, teˇ k'ehˉ teˇ laˬ k'o hk'e leh gaˆ shoˆ e naˆ shoˆ e leh, k'uˉ shoˆ e leh, naˍ bawˍ hk'aw ce loꞈ e sheˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hkui sheh nyiˇ paˉ e cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te leh maˇ yaꞈ e kuiˬ ca cawˬ. Yaꞈ e la puiˉ a ve yoˬ. Hk'e nyiˇ paˉ e cawˬ leh maˇ yaꞈ e kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ e la puiˉ a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve le k'o, aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw haꞈ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw ha lehˬ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ chu hui ca te tehꞈ leh, aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tehꞈ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ la puiˉ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ k'ai kuiˬ hk'aˬ le. Moˬ naˆ hoꞈ ceh yoˬ vaˬ. Moˬ naˆ hoꞈ ceh yoˬ vaˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw yawˇ nyi ma maˇ sha tuˬ, yawˇ maˇ ha lehˬ tuˬ, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ tuˬ, yawˇ chi hk'e te k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te mvuhˇ hk'e te kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ laˇ chehˇ sheˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chi hk'e ceh ve kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a leh maˇ haꞈ g'a sheˍ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'o, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve le, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw g'a nyi. Ngaˬ haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve law k'o hk'e leh, ngaˬ haꞈ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve law k'o hk'e leh, k'oˆ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ tawˆ la sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e le ve hk'aw hpehꞈ la ve le. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi taw taw haꞈ daꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi taw taw ga daꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve venˇbaˆ chi taw taw hpehˇ daꞈ puiˉ ve law, chi hk'e le ve htaꞈ nyi laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ te la ve cawˬ ve k'o, tawˇ yaw cheuˬ jaˇ ve maˇ heˆ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve maˇ heˆ le. Tawˇ yaw cheuˬ jaˇ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, bon hkawˇ maˍ puiˉ jaˇ ve, ceˇ g'uiˇ pehˇ ve awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'ehˍ paˍ lonˉ awˬ cawˬ ve oˇ ve bon huˉ maˍ kuiˬ hk'oˆ chehˇ ve law k'o, hk'ehˍ lonˉ awˬ hk'e leh bon huˉ maˍ kuiˬ hk'oˆ chehˇ ve law k'o, le. Ngaˬ hui bon huˉ maˍ kuiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve le hawˉ chehˇ leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a g'aw ve k'oˆ ve teˇ pawˆ, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hk'e leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ pawˆ kaꞈ g'aw peuˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh g'aw chehˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aw a leh ngaˬ hui liꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ leh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te law k'o ngaˬ hui a shu le, heˍ paˍ k'oˆ ve, heˍ paˍ k'oˆ ehˍ hk'ehꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ehˍ hk'ehꞈ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ ca nyi nyi Hkriꞈ yaˇ ehˍ hk'ehꞈ mawˬ gaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh ca nyi le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ca nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi ehˍ hk'ehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ g'aw a ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aw a ve hk'e yawˇ maˇ te pa taw yawˇ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te maˍ laˇ ve chaw, saˍ laꞈ hpehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, aˉ poꞈ k'ai sheˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ ve hkui sheh tsuhˇ piˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hiˉ yuˬ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te g'a tuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 maˬ ka naˉ 42 hk'aw Yeˍsuˆ bon lawˬ ve hk'e k'oˆ le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve k'o ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu laˇ tuˬ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ, shu dawˆ keu laˇ tuˬ ve, shu chi g'uiˬ hpeꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ maˇ hkanˍ gaˇ, ngaˬ maˇ hkanˍ g'a le. A lo hk'a cawˇ cawˇ dawˇ a jaˇ kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hk'e hpehꞈ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw le, laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ htaꞈ keu tuˬ ve, ponˬ g'a tuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ shiˍ ve chi awˬ hk'e leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ leh, a loˍ oˇ ve te biˇ tuˬ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ mehˍ. Nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ piˇ. Oˇ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a shiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, shu chi g'uiˬ hpeꞈ peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ shu dawˆ guiˇ ve, hpehꞈ jawꞈ guiˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve biˇ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ biˇ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ k'o hk'e leh ngaˬ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, tawˇ pa te k'o 35 hk'awꞈ, neˇ hk'awꞈ k'o leh 36 hk'awꞈ gaˬ yoˬ le. Neˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ma paw nyi paw haˉ gaˬ la leh, oˇ teˇ pawˆ lehˬ 36 hk'awꞈ biˇ la meh ngaˬ dawˇ a ve hk'e le k'o, oˇ ve nawˬ dawˇ maˇ dawˇ kaꞈ biˇ la ve k'o, le oˇ ve nawˬ dawˇ maˇ dawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ maˇ dawˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ taˇ ca dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve oˇ ve htaꞈ biˇ la g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ ngaˬ hui te, ngaˬ hui cawˇ caˇ ngaˬ hui te. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chehˇ htaˇ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui liꞈ hpu henˇ yaˇ te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Daꞈ ve kaꞈ maˇ te tawˆ la mawˬ ceˇ shehˆ hk'awꞈ henˇ-oˬ ve le. Maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te mawˬ k'oˆ ve. Nawˬ hui a nyi a nyi k'o le, liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ k'awꞈ te a ve, liꞈ hpu henˇ yaˇ hk'e le k'awꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ te. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ tawˆ la kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la, tawˆ la cawˇ kaꞈ maˇ tawˆ la, hk'e k'oˆ ve le, saˍ laꞈ hk'e k'oˆ ve. Chi hk'e taˇ te piˇ le. Nawˬ liꞈ hpu henˇ yaˇ leh bon kanˉ te paˍ te k'oˆ lo hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh hpeˆ hpeˆ tehˇ tehˇ ve awˬ hoꞈ tawˆ la piˇ le. Liꞈ hpu henˇ yaˇ k'oˆ leh hk'e leh bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ hk'e le ve k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'ai chehˇ law k'o taˇ cawˬ la piˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'o teˇ shiˉ k'o teˇ pawˆ awˬ bon yehˬ awˬ k'ai chehˇ ve le le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a nyi a nyi k'o le Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le maˇ te. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh shinˉ nyi g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ G'uiˬsha dawˇ law ve nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, chi ve ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ ve. Shiˍ leh a hk'e le hpehˇ tehꞈ ve law k'o, Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, le heˍ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, chaw g'aˇ va maˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui k'o teˇ hkawˇ yaw la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ ehˍ hk'ehˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ heˍ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te gaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ gaˇ. Hkanˍ gaˇ law k'o a ma te kuiˬ tawˆ la leh awˬ suhˍ hk'e le ca hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te teˇ hkui teˇ hkui oˇ Kiˍsaˍsiˍmaˍniˆ hko hk'aw bon lawˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ ca dawˆ nawˬ la leh, ngaˬ awˬ pon bon ciˇ a ga lawˬ a k'oˆ ma k'oˆ leh ca k'oˆ la ve le. A ma te Yeˍsuˆ hkanˍ gaˇ leh Yeˍsuˆ te gaˇ law k'o ha lehˬ k'a hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh hk'aˬ le laꞈ ka hk'aˬ teˇ hk'aˇ leh ngaˬ pawˆ keu la yawˇ haˉ htaꞈ keu a k'oˆ cawˇ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ maˇ te gaˇ ve k'o laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve k'oˆ ve chaw le. tuꞈ ve hkanˍ ve chaw Yeˍsuˆ kaꞈ hkanˍ bawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, Awˬ pa ve a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te ve. Awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ leh yawˇ shaˉ cheˆ k'ai yoˬ te htaˇ, biˇ peuˬ, biˇ la peuˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh Awˬ pa a loˍ biˇ la-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha dawˇ law ve te tcuh laˇ ve yawˇ te biˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ chi hk'e te yaw chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te-oˬ mehˍ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, maˇ heˆ sheˍ maˇ teˇ ceuˬ chaˇ sheˍ. Nawˬ lehˬ a teˇ hkui 1 naˍ riˍ 2 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ k'o suh tuˬ k'oˆ laˇ law k'o, nyi hk'aˇ suh-oˬ laˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law ve nawˬ te-oˬ laˇ. Maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ leh g'awꞈ taˆ, mehˆ nyi hk'e gu hk'e le le g'awꞈ le taˆ le, oˇ hk'e ca te chehˇ sheˍ law k'o lehˬ maˇ heˆ sheˍ mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na g'a yawˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh te ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ. Liꞈ hpu Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ a le. Iˉsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, Iˉsaˍyaˆ bon lawˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha mawˬ ve awˬ g'euˆ ba e te mawˬ ve chi pa taw leh Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Oˇ, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw leh ngaˬ lehˬ g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ miˬ shiˉ g'uiˬ biˇ laˇ leh tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ yawˇ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawꞈ piˇ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ le le daꞈ kehˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ ve a shu k'ai leh ngaˬ ve awˬ lawn ca hto e tuˬ le, a shu k'ai leh ca maˍ e tuˬ le k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍyaˆ yawˇ kaˇ htaˇ, Ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu iˉ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu iˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hpaˇ oˇ kaꞈ chehˇ, oˇ hpaˇ yehˇ leh k'ai, ngaˬ htaꞈ taˇ yehˇ k'oˆ ve hk'e le le. Ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ te tcuh laˇ sheˍ, oˇ teˇ g'aˇ piˇ-a, mvuhˇ teˇ g'aˇ piˇ-a leh oˇ teˇ g'aˇ te tcuh-a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˬ ve tehꞈ shaˍ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ma hk'aw nyi ma zuhˆ leh nyi hk'aˇ maˇ suh leh ngaˬ hpehˇ baˬ maˇ g'a e leh ngaˬ beuꞈ jaˇ sheˍ, ngaˬ ciˉ beuꞈ g'uiˇ-a shaˍ k'oˆ ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ beuꞈ g'uiˇ law k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ luˬ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw maˇ le cawˬ ve tehꞈ shiˍ leh, maˇ le chi kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw leh, hk'a dehꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ ciˉ haꞈ shaˇ shaˍ k'oˆ leh, awˬ mvuhˇ kaꞈ htaˆ hk'a dehꞈ caˇ shaˍ, hk'a dehꞈ caˇ te g'uiˇ law k'o nyi ma sha ve le, chehˇ sha ve te-a laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ ve chi chi naˬ jaˇ ve chi hk'e ceh te laˇ ve pa taw, ngaˬ hk'a dehꞈ beuꞈ-a shaˍ, ngaˬ tawˇ maˇ ca yaw-e, ngaˬ maˇ ca hawˍ daꞈ-e k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ ceuˬ chi ve ceh yuˬ tiꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, haꞈ daꞈ hpehˇ daꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ teh leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh ngaˬ hui yuˬ teh sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve a loˍ te chehˇ ve hk'e law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ heˍ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ henˇ yuˬ sheˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htoꞈ ma ve le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve ngaˬ hui nyi nyi. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 23, 34 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ leh coˇ htaꞈ keu-a ve k'o, ceˇ g'uiˇ g'awˬ hpeꞈ pfuhˍ g'awˬ htawˆ g'uiˇ g'awˬ dawˆ g'uiˇ g'awˬ hpehˇ sheh g'uiˇ leh te gaˇ hk'e te coˇ htaꞈ keu-a ve. Po htawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha yaˇ g'aꞈ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, mvuhˇ laꞈ ka hk'a htaꞈ paˍ shaˉ hk'a chiˇ te baˬ ve maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw mawˇ ve teˇ g'aꞈ venˇbaˆ ciˉ hpehˇ piˇ awˬ lawn k'o, yawˇ hui te ve yawˇ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, yawˇ htaꞈ chi taw taw te piˇ-oˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e taw taw shu ngaˬ hui maˇ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a le. Nyi ma awˬ hk'aw tawˇ keu-a ve, venˇbaˆ hpehˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve mehˍ k'oˆ ve, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te puiˉ jaˇ le laˇ-oˬ, yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi law k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ k'o, oˇ htaˇ oˇ hpaˇ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve k'o le, oˇ htaˇ oˇ ma ngaˬ chi hk'e te laˇ ve k'o le, chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ te laˇ ve maˇ chi mehˍ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ hpehˇ-oˬ mehˍ sheˍ mehˍ, yawˇ tawˇ keu-a sheˍ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve k'o, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ-oˬ k'oˆ law k'o maˇ k'awꞈ leh k'oˆ gaˬ-oˬ ve. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh, a lo chaw chi chaw oˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ ca yuˬ htaꞈ keu la k'o, chaw oˇ teˇ g'uiˬ teˇ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ, ngaˬ laꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ laˇ duˬ-e k'ai yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve kaˇ jaw leh, a k'oˆ teˇ peuˬ g'a k'oˆ-a ve Yeˍsuˆ. Peuˬ-a k'o peuˬ-a ve leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'o hpehˇ piˇ-oˬ ve. Yeˍsuˆ chi chi hk'e le ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui ha hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ naˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve chi taw taw a yeunˇ hkanˍ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shiˍ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve chi taw taw ve kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh, awˬ leh meuˇ biˇ la hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ yuˬ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ chi taw taw te yaꞈ te pehˍ piˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh henˇ yuˬ g'a-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e le g'aꞈ te tuˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ a nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te g'a-oˬ le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yuˬ tiˍ leh te chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve k'awˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ ve yoˬ.